Benvidas e benvidos a todos, grazas por estar aquí, tanto os que estades presentes como os que nos seguides a través do streaming. O meu nome é Patricia Hermida e tiven a honra de coordinar esta primeira actividade que se desenvolve en Cabos Soltos, estas xornadas técnicas que veñen a celebrar a súa segunda edición e que, como xa dixen, abren este programa tan ambicioso e necesario como é o Cabos Soltos, que está dentro do Plan Supera, que pretende facer esta inxección económica a esta situación tan desfavorable que veñen a sufrir as empresas de Pontevedra por mor da crise sanitaria. Nesta segunda edición tentamos tamén situarnos dentro do marco no que nos atopamos, que é eminentemente digital, e todas as temáticas van a pasar precisamente por ese novo ámbito que se abre tanto para artistas como para a industria, e viremos a analizar en cada unha das mesas que é o que está a acontecer agora mesmo na industria, na contorna digital, se o que está a suceder realmente é beneficioso ou pola contra perxudicial, si estamos incurrindo en malas prácticas ou si quizáis os axentes de base vense máis afectados por unha economía que tende a globalizar e non remunerar equitativamente a ningunha das partes da cadea de valor. Pero non podíamos empezar de outro xeito que con unha mesa que sitúe a Pontevedra como epicentro da cultura. Pontevedra é unha gran potencia a nivel tanto de Galicia como do Estado, de artistas e de axentes culturais, e queríamos facer unha primeira revisión de que está a acontecer naqueles lugares que son o desenvolvemento base para a cultura real, para a cultura a que todos temos acceso, para esas propostas incipientes e para esas propostas que o día de mañán serán as que podamos ver en grandes escenarios. Para eso, vou a pedir paso para esta primeira xornada, para este primeiro relatorio que leva o título de Pontevedra, o epicentro da cultura a través dos seus continentes, a Belén López, Moisés Digón, Marta González e Malú Pedrosa. Hola, hola a todos, que tal? Benvidos. Bueno, xa vos contou Patricia que nós imos abrir estas xornadas técnicas e ímolo facer falando do epicentro da cultura a través dos seus continentes. Ímolo facer con tres persoas que teñen locais en Pontevedra que acollen actividades culturais. E son, como dixo ela, son Moisés Digón, que ten o Diaño, Marta González, que ten a Gramola e algún máis, verdade? E Maru Pedrosa do Pavel. Entón, vamos a empezar falando, se vos parece, de como vos impactou a vos a COVID. Contade como vos chega a vos a pandemia e que supón para vos nos vosos negocios. E así situámonos un pouco. Por exemplo, que empece Moisés, seguimos así. Veña. Bueno, que, como empezamos? Pois mal. Foi encontrarnos cerrados, sin ayuda, sin nada, sin saber cuándo volvíamos a abrir y quedarnos en blanco, porque nadie sabía lo que iba a pasar. Y ninguno sabíamos lo que iba a durar esto. Pensaba que eran 15 días, pensaba que eso se fue alargando. Nosotros seguimos teniendo gastos, tuvimos que seguir pagando locales, tuvimos que seguir pagando autónomos, tuvimos que seguir pagando recibos, y los gastos mismos que tenías el bar estando abierto, los tuvimos que seguir pagando estando cerrados. Y sin cobrar ninguna ayuda, claro. Que eso foi unha situación parecida, eu creo que para todas, non? Bastante. Sí, o mesmo, perdón. O mesmo que di Moisés, con todos os gastos, cero ingresos, axudas que non chegan ou chegan super tarde, as que van chegando, bueno, situación catastrófica total, con a incertidume, claro, de non saber cando podes voltar a abrir, bueno, e logo cando voltamos a abrir con unha situación pois lamentable, coas restriccións horribles, e por encima facendo de policías, que é bastante agobiante. Sí, eu definiría igual, non? Medo, incertidumbre, cámbiate a vida, non sabes como que va a ser do ti, dos empleados, de. Desilusión, desengaño, un pouco medo, sobre todo medo, penso que o que tuvemos, non? Ansiedad, angustia, un pouco como que non ves o final, non? Al principio parecía que iba a ser pa pouco, que pa pouco, pero bueno, e a falta al final de cultura tamén nos espacios, pois tamén nos agobia bastante o non poder programar nin facer nada. Xa falastes de dúas cousas eu creo que moi importantes. Unha, por exemplo, as axudas, que todo o mundo pensaría, bueno, pero recibistes axudas, estabámoslo comentando aí. Contade un pouco vos a vosa experiencia coas axudas que debería habervos chegado. Bueno, pois a miña experiencia é que sigo esperando. Así no teu caso, claro. Por exemplo, non recibiches ningunha axuda, non? Bueno, aparte que son ayudas, no son rescates, es decir, luego tú esas ayudas vas a tener que pagar por ellas. Ya han llegado muy tarde. Es decir, hemos estado cerrados en 14 meses, hemos estado cerrados 7. De los 7 que llevamos abiertos, con restricciones de aforo, de barra, y las ayudas, muchas todavía se deben aún del año pasado. Es decir, no llegan tarde, mal y rastro. Sí, Marta, ti tamén, non? Eu sigo en tramitación. Ti tamén, non? <laughs> Nada. Chámome así, tramitación. É que é sorprendente, eso seguro que sorprende a moita xente que non recibirades xa algunha axuda. Outra cuestión que mencionastes e que é importante é como de repente vos vistes facendo de policías, que era algo que moita xente no voso ámbito criticou, non teño que estar todo o tempo ocupándome de que os clientes, vixilando os clientes. A vos pasouvos esto? Tuvestes que Sí. facer de policías? Sí, vamos, e sigue pasando. Aparte, como non paran de mudar as normas, a xente tamén está un pouco perdida. Hai xente que pensa que poden estar 6 persoas na terraza, pero 6 en cada mesa, entón tes que explicarlle que o aforo total é, no meu caso, de 12, entonces se hai 6 nunha mesa non se poden xuntar outros 6 en cada mesa, o tema da mascarilla é tremendo, o sea, horrible. O tema de fumar na terraza, que hai xente que tamén non o entende, entonces, eso, de facer de policía continuamente. E é bastante agobiante. A xente, na maioría responde ben, pero hai de todo. Aparte se nos metió una responsabilidad que no debe ser nuestra. Si tú, es decir, con la situación que tenemos, tú solo, además muchos de los empleados los tienes en el ERTE. Si estás tú solo trabajando o con mínimo personal para llevar el local dentro, llevar el local fuera, la terraza. Tú no puedes estar controlando a todo el mundo, aparte ese enfrentamiento contigo, es tensión con la gente, tensión de que venga la policía. No, no creo que sea misión nuestra tener que ejercer de policías. Pienso que es cosa de ellos, no nuestra. Sí, lo comentábamos antes un pouco fuera, ¿no? Que la sensación que tenemos por lo menos es de agotamiento. De agotamiento y hasta que parece que te está eso, quitando un poco la ilusión por los proyectos, ¿no? Que creamos con ganas y con ilusión, y parece que te están arrancando eso. Que yo creo que es esa sensación más de vacío que me da a mí, ¿no? De decir, es que parece que te quedas como sin ganas. Oye, falábamos tamén antes dunha cousa moi impactante para calquera que sexa de Pontevedra. Na rúa Charino, a rúa que todo o mundo conoce de marcha, de sair pola noite, de ocio nocturno, agora mesmo só está aberto o local de Moisés. Sí, de... Como, un ano despois, faládeme de como vedes as cousas. Xa pasou máis dun ano dende que apareceu a pandemia. Como está agora mesmo Pontevedra? Bueno, esa rúa, fatal. No, pero es normal, es decir, la gente no pudo hacer frente a estar un año entero. Tú para recibir las ayudas tenías que seguir pagando autónomos. Aquí con los locales cerrados se siguió pagando el recibo del agua, se siguió pagando la luz, se siguió pagando internet, teléfonos, todo el tema. Los gastos tuviste los mismos. Muchos caseros, que yo no sé, no es mi caso, que yo tuve bastante suerte, no bajaron, no dejaron de cobrar. Y gente no pudo mantenerse, es que es un año entero pagando eso sin ingresos. Entonces así, el ejemplo de Charino, yo creo que el ejemplo es medio Pontevedra, es decir, que están locales cerrados, bueno, alquiler ya. Vos como vedes? Vos como vedes no voso caso, nas vosas zonas onde vos movedes, o Campillo, non sei. Sí, a ver, hai xente que está intentando aguantar, non sabemos hasta cuándo <laughs> aguantaremos, ¿no? Pero bueno, yo creo que quiero pensar que recuperaremos, que vamos a recuperar y que en cuanto nos abran, pues que volverá un poco hasta a la vida, a las calles otra vez. O sea, la gente yo creo que está con ganas, estamos todos con ganas de recuperar la vida, ¿no? La normalidad, y esperemos que vuelvan a abrir todo. Y que el ocio nocturno se recupere, porque eso es también, eso es tremendo. La situación que está viviendo el ocio nocturno es brutal y que se vuelvan a recuperar las rutinas de salir y se vuelvan a abrir todos los locales de noche. Sí, no Campillo mesmo, somos dous bares, bueno, intentar reinventarse con novos horarios, pois abrir máis de sesión vermú, reinventarse e resistir, é o que queda. E o que dice Marta, que os de ocio nocturno, eso é impresionante o que está pasando esa xente. Sí, pero es que además llega un momento que también en el ocio no te queda mucho que reinventar, o sea, puedes a ofrecer distintas apuestas, pero no es como cosas que puedes hacer online o por internet o esta historia, ahí es puro ocio, o sea, es salir, no puedes hacer, si no te dejan salir, si no te dejan meter a la gente, o sea, no puedes hacer nada, por mucho que te inventes y reinventes, no tienes tampoco muchas más opciones, ¿no? Que es lo que nos pasaba. Sí, todos fuimos haciendo cosillas, ¿no? Intentando buscar soluciones, pero yo, por ejemplo, así en mi zona, bueno, pues intentamos un poco eso por el día, pues como más comida o un pouco así, pero claro. E que despois tamén estaba outra cuestión que xa mencionastes tamén, que era o do cambio das normativas prácticamente cada semana, o que tampouco che deixaba moita marxe para, bueno, organizar algo ou non, imagino. No, y entender los DOGAs. Bueno, yo creo que ya somos unos expertos en leer DOGAs sin interpretación y explicárselo a la gente luego, porque aún te lo discuten, dicen que no, que 4 aquí, yo que no, que 6. Si te pasas así todo el santo día peleando con la gente, porque como es interpretable, y luego también cada autoridad la interpreta a su manera, pues estás todo el día así. En vez de trabajar, pendiente. Pendiente de todo. Tampouco podías reinventarte, depende, é dicir, porque había semanas que podías abrir, outra semana no, unha semana un horario, outra semana menos, llegaba el momento que te volvían a cerrar un mes, así que tampoco tienes mucha Y con 24 horas para adaptarte a toda la normativa, claro. Vamos, que somos como supermanes. No... Con los gastos que acarrea, mercancía que caduca, mercancía que se estropea, porque no da pie a más, es decir, es que vives al día y no pierdes. Yo creo que algo de ilusión sí se ha perdido, por lo menos por la parte nuestra, vamos. Que no sabes a qué vas a hacer mañana. No puedes hacer planes a un plazo un poquito largo, no puedes. Que dependes de todos los martes o los jueves ahora, ¿no? En su caso, que es cuando deciden lo que hay. Sí. Bueno, pois vamos a plantear aquí unha cuestión que eu creo que é unha das máis importantes do mellor desta charla, é que papel xogou a administración todas, a local, a autonómica, a estatal. Credes que estivo á altura desta pandemia? No voso caso, como se comportou? Bueno, pois como dixen antes, eu sigo esperando as axudas, mal, todo lento, moi lento, porque a xente que cobrou, cobrou tarde, entón, claro, de que vives esos meses? Tes os gastos do negocio, máis teus gastos, tes que comer, tes que pagar o alugueiro do teu piso, o sea, tes os mesmos gastos sí, con cero ingresos. Entonces, moita xente pois, tivo que tirar de axuda familiar, de amigos para subsistir. Es que é así. É así. Sí, eu creo que tamén que desamparo, ¿no? Unha situación de incertidumbre que como que non dixeron, bueno, tranquilos, estamos aquí, vamos a salir desta, era como pasarse la pelota unos a otros y nosotros en medio, ¿no? Como cuando estás jugando y no la das pillado. Entonces yo la sensación que tuve fue esa de desamparo. E un ano despois igual? Estamos... Seguimos igual. Pero, a ver, decidme, por exemplo, que foron lentos, caóticos, ao mellor non... A ver, yo entiendo también que, claro, esto no fue nuevo para todos gestionar. No me gustaría verme en el sitio de tener que gestionar esto por muchos millones que me dieran, no me gustaría, pero sí es cierto que la lentitud ha llevado a muchas familias a tener que pedir de comer o tener que buscarnos la vida para comer cuando éramos gente que teníamos pues unas empresas o unos sueldos o unas cosas que llegamos a situaciones de pasarlo mal, de tener que pedir. Yo, mucho, en este caso, pues muchos nos ayudamos entre nosotros porque llegó un momento que no teníamos para comer. Eso desde arriba hay que verlo. Yo entiendo que para ellos el tiempo no se mide de la misma manera que se mide para nosotros, pero cuando no tienes para comer, tienes hijos, sí se te hace muy larga la espera. Pienso que faltó un poquito de comunicación. Pienso que muchas normas que han tomado ellos, han decidido ellos, No tiene que ver con la realidad que vivimos nosotros todos los días, como es el tema de horarios, es decir, la estupidez de un restaurante a las 11, una tapería a las 9, como estuvo haciendo hasta hace poco, y cosas que no tienen sentido. Pienso que han vivido una realidad totalmente diferente a la que vivimos nosotros. Y a lo mejor si hubiera habido más comunicación por parte de todas las administraciones, igual se podía haber llevado un poco Hubiéramos mejor por perdido nuestra menos, parte. seguramente hubiéramos perdido ¿Sabes? menos dinero. Menos dinero y se hubiera hecho cosas mejor y no tanta cosa absurda como se hizo. Pero bueno, es lo que suele pasar normalmente con la administración. Unha das cousas que máis lle criticastes é a incoherencia, non? Nalgúns casos que vedes de que se permita que nun sitio haxa actuacións, noutros non, que se permita un horario en locales, noutros non, ou que falamos que hai un momentiño dicíamos, rexístraste para cenar, non para comer. Eso creo que vos molestou especialmente, non? Que non houbese unhas normas máis coherentes. Sí, bueno, las normas son iguales para todos, es decir, tú dentro tienes un aforo marcado, tiene que haber máximo de 4 personas por mesa, tienes que tener las mesas separadas 1,5 metros y tienes que tener el local ventilado, es decir, extractores puestos y todo. Si te da lo mismo que sea una tapería, un restaurante que un bar. Incluso que el ocio nocturno, que para mí fue el mayor error que hubo cerrarlo. El ocio nocturno en Pontevedra estaba cumpliendo. Sí, era preferible tener a la gente en el ocio nocturno que gente haciendo el botellón. Y aquí la prueba está, llevan desde julio, creo, cerrados, desde finales de julio, y el COVID siguió subiendo. Y a esa gente se le siguió acusando del tema sin ayudas y sin nada. Es decir, la administración ha vivido un mundo, su realidad totalmente diferente a la nuestra. Y había que tener un culpable y fuimos nosotros y ya está. Que, dicídeme os tres se en algún momento vos pensastes en replantearvos o negocio ou dedicarvos a outra cousa ou pensastes en pechar ou... Sí. Sí. En pechar, o que pasa que, claro, o panorama tampouco é moi bo para buscar outra cousa, pero sí porque sobre todo é o cansancio acumulado de tantos meses, con tanta norma, con tanto cambio, con horrible, o sea, sí. Pensar en pechar, sí. Sí, eu tamén. Sí. Pero, bueno, realmente dixen que tampouco sei facer, ou non quero facer outra cousa, o sea, miedo, pero por decir, y si no va, ¿qué hago? ¿De dónde, cómo salgo de esta hora, no? Tengo un montón de empleados, ¿qué va a ser de ellos? ¿Qué? O sea, la cabeza era como un bombo todos los días de no saber qué hacer. Dije, pero es que realmente me gusta lo que hago, entonces pues tendré que luchar, no me queda otra. Además, con las deudas que tengo tampoco encuentro trabajo que gane un sueldo como pa pagarlas. O sea que no hai opción, hai que sair pa'lante. Sí, claro, de momentos de que te da el bajón, claro que lo piensas. Cuando vuelves a abrir, empiezas a levantar, te vuelven a cerrar, vuelves a estar un mes sin cobrar nada y pagando todo, vuelves a abrir, te vuelven a cerrar. Claro que te dan ganas de decir, mando esto a la mierda y lo que pasa es que no hay donde ir tampoco. Porque hablamos de nosotros, pero el pequeño comercio también está igual. El pequeño, sí, no, somos no, una cadena. El pequeño, al final, no ¿eh? Zara. Y yo te hablo del pequeño comercio. Es decir, está igual que nosotros en este momento. No, y todos nuestros distribuidores y todo, o sea, al final los mercados de la plaza, las tiendas de la fruta, todos generamos, ¿no?, un movimiento al final alrededor de la hostelería, hay un movimiento, bueno, enorme que se ha cargado muchos puestos de trabajo y que ha afectado a todo el mundo, claro. Vamos a falar tamén de outra cousa importante no voso caso, porque non son locales de ocio comuns nos que só se poñen copas, e por eso estamos aquí, porque facedes actividades culturais, acolledes concertos, organizades cousas. Quería que reflexionarades un pouco sobre que papel credes que xogades na cultura de base nunha cidade como esta, como Pontevedra, os vosos locais, que papel xogan? Son importantes, non son importantes? Ata que punto eso, influídes no que é a vida cultural de Pontevedra? Hombre, eu creo que somos importantes porque a escena de música, sobre todo local de Pontevedra, jo, hai mogollón de grupos, incluso hai músicos que viven de tocar en pequenos bares, casi única e exclusivamente. Es un plus que ofrece a hostelería. A ver, a parte, digamos, divertida do tema. Entón, bueno, eso foi tamén un mazazo. A ver, a xente que non pense tampouco que se fan mogollón de cartos programando concertos. No meu caso, por exemplo, si me sale a pre, pois xa me dou con un canto nos dentes, sabes? Non é, ah, fan concertos, que guai, ganan moita pasta, para nada, porque aparte, a ver, nós pensamos que os músicos teñen que cobrar ben, non ir por cuatro duros e catro cervezas. Entón, bueno, foi outro mazazo grande tamén ese. Pero non desde o punto de vista económico, sino desde o punto de vista de, pois, programar cousas diferentes e darlle traballo aos músicos de Pontevedra, que hai moitísimos. Sí, eu penso que somos importantes porque é unha plataforma de primeira vista, non?, para grupos ou artistas que no pueden llegar a grandes salas ou a grandes escenarios, pues, porque no tienen grupos suficientes, no están preparados o simplemente no se van a dedicar a eso, pero que sí que les das visibilidad y quizás también una oportunidad, porque no podrían llegar, ¿no?, a moitas primeiras oportunidades a otros en locales espacios, pequeños. Exactamente. Y luego también es un poco la cultura de bar, ¿no?, de música, también hacia la gente. O sea, gente que igual no tampoco es de ir a conciertos porque ni a festivales, que se culturice y también vean que mola, ¿sabes? Que mola mucho más que tener ahí la radio de perreo a tope, que mola sentarse y escuchar a alguien hacer algo, ¿no? Pues cantar, recitar o lo que sea. Entonces yo creo que un poco eso es el tema común de darle también al público algo. No teu No, caso, yo creo que sí, que importante es. De cara a una ciudad como Pontevedra, yo creo que únicamente de sala de conciertos, pues hablando solamente de conciertos, estaba Karma. No todo el mundo es capaz de llegar allí, a lo mejor. Y Pontevedra tiene una cantera de grupos impresionantes, de estilo, de variedades y de cantidad de gente muy buena. Pero yo, aparte de conciertos, creo que también tenemos una facultad de Bellas Artes, que también fue importante de cara a que empezáramos a hacer exposiciones. Fue una cosa que se hacía a principios del 2000, en diferentes bares que había, la Mandrágora, el Grifón y algunos, y se dejó de hacer y se volvió a empezar otra vez, ¿no? Es decir, tiene gente exponiendo, el teatro, la poesía que no se hacía. De repente en Pontevedra empezó a haber grupos de recitales de poesía continuamente. Yo creo que sí, que cubrimos un espacio que no existe en Pontevedra. Y se da pie a eso, a que la gente tenga algo más que hacer que ir a tomar una copa. Es decir, puede escuchar un recital o ver una exposición o ver un concierto, o dinamizas un pouco la ciudad, ¿no? La cultura un pouco. Está moi pouco recoñecido, non? Por eso que tamén o mencionaba o mellor Malú antes, de que non, a veces vas a pre, a veces incluso perdes. Bastantes veces pierdes. Sí, de hecho, mucha gente, ¿no?, que intenta, porque pues ven que funciona, dicen, oh, mira, está lleno porque hay música. Bueno, no, o sea, hay un trabajo grande detrás y mantener una programación constante durante tiempo y años es de perder muchas veces. O sea, no, un día tienes suerte y ganas, pero cuesta mucho mantener una programación activa. De hecho, mucha gente se queda, deja de programar porque ven que no, realmente no es rentable, no genera dinero, simplemente generas un negocio alrededor. No ganas dinero, generas un negocio y das oportunidad también a los demás. Yo lo dije siempre, el día que no pueda hacer, cierro la puerta y me voy. Sí, antes tamén decías ti, Malú, non, o de jolín, para tamén non ter un bar, non? Ter algo máis, algo que o faga especial, aínda que ese día pois teñas o doble de traballo e ao mellor non ganes nada, non? Sí, é que eso, nós, por exemplo, aparte de concertos, pois programamos visitas guiadas pola contorna, algunha actividade para nenos, expos, como decía Moi tamén. E, bueno, un pouco de todo, sí, é que é o interesante do tema. O programa de Cabos Soltos, a verdade é que foi un alivio, porque cando a Xunta sacou a lei de que prohibía os concertos en todos os locais que non tiveran licencia de café concerto, foi un mazazo. Entón, bueno, este programa, pois, aos bares lle deu a tranquilidade de poder programar sin que ninguén te peche o concerto, porque eu como espectadora pasei por varios casos así, de estar nun concerto, de repente ven a policía, ala. Entón, o programa Cabos Soltos en ese sentido é unha gozada, porque tes a tranquilidade de que ninguén te vai a parar o concerto. Dentro dunhos horarios, claro, hai uns horarios, o sea, no, hai un tope de hora que non Non lembro moi ben 12. As 12. 12. Sabes que, bueno, que se os veciños protestan, que ti tes unha autorización e podes facer o concerto. En ese sentido, hai que agradecer o programa moitísimo, porque, por a tranquilidade que dá, claro. Eu creo que aquí todos os que están saben que o programa, pero vamos a dicilo brevísimamente, que Cabos Soltos é un programa que puxo en marcha o Concello de Pontevedra para que, unha vez que saliu esa lei da Xunta, os locais que programabades e queríades incluirvos no programa, podíades seguilo facendo porque vos amparaba o Concello para podelo facer. Vale. E seguindo no tema das actuacións e das actividades, que disposición vedes do público para seguir indo? Credes que hai ganas? Antes decías, Marta, ti que ti vías que sí, que a xente ten ganas, non? De volver aos sitios. Tú como o ves? Sí, ten ganas. Esperemos tamén que empecen a valorar a recoñecer o que custa eso e o que conleva, non? Que empecen a valoralo de aquí. Que a xente que é moi amarreta. Que non é o mismo, hai que valorar cando tes unha exposición, todo, que, oye, que a veces tamén hai que colaborar, sabes, que estás regalando cultura. Eu creo que hai un paso de que a xente aínda lle falta ese pouco de valorar, sabes, esas propostas. Vos tamén credes que a xente ten ganas de que se lle volvan a ofrecer cousas e poder volver a elas? No, la gente tiene ganas de volver a vivir. Es decir, es absurdo pensarlo. La gente tiene ganas de quitarse esto, de poder salir, de estar en una barra. Yo no me acuerdo lo que es estar en una barra apoyado tomando una cerveza. A la gente que le gusta la música tiene ganas de ver un concierto y no verlo sentado. Es decir, otro aquí, otro allí, otro allí. Tiene ganas de bailar en un concierto. Yo creo que en cuanto nos abran vamos a ir a la gente tiene ganas de karma, ya que veo a Marcos aquí. La gente tiene ganas de bailar en una discoteca. La gente tiene ganas, lo que pasa es que yo lo veo muy difícil aún. Pero muy, muy difícil que esto se pueda volver a hacer concierto, algunas cosas. Primero porque no es viable para nosotros. Es decir, para nosotros económicamente. Tú no puedes pagar un grupo teniendo un aforo en un local de 12 personas. No puedes, es imposible. Entonces habría que buscar alguna fórmula de que esa gente pueda seguir tocando y que en los bares podamos seguir teniendo algo. Pero vamos, ya te digo que yo lo veo muy lejano eso. Ti, Malú, que dirías? Marta tamén? Pensades? No, que yo creo que, por desgracia, que este verano no lo vamos a ver. Veremos cosas pues así organizadas, pues valladas, esperemos, con sus medidas COVID y tal, pero lo que es el concierto puro y duro de bar, me da a mí que no. É que é complicado porque si o fas ao aire libre, tes que respetar o aforo da terraza. Pero claro, ti non podes garantizar que a xente se arremoline polos arrededores e se monte aí un caos. Entón, complicadísimo. No meu caso, que teño un aforo na terraza de 12 persoas, sabes? Na terraza ibas a ter 12, pero claro, 800 claro, por detrás. Claro, entón, podo arriesgarme a que se monte un follón no Campillo, que este cheo de xente por alí, sin, sabes? Volvemos ao papel de policía que non é... Claro, inviable. E os artistas? Pensades que teñen ganas? Non sei, chámanvos, que vos comentan? Oye, Ganas y necesidad, yo creo. Porque esa gente sí que no cobra una ayuda de ningún tipo ni nada, esa gente está olvidada. Es decir, esa gente, es que no, yo creo que a los artistas tienen un problema, no se les valora como un trabajo. Sí, es un poco lo que comentaba yo antes, ¿no? Que esperemos que la gente que fue cuando eso nos encerraron y hacían los conciertos gratis por las ventanas y qué guay, cómo mola, ¿no? Pues también ahora que se siga sabiendo valorar eso de que nos iba a hacer mejores, ¿no? Y valorar el trabajo de los demás, que parece que un artista, pues como es artista, pues tiene que hacerlo gratis, ¿no? Y pues oye, lleva su trabajo, sus estudios, sus materiales, o sea, que no, que hay que empezar a valorarlo. Tiempo, que decir, no le lleva tiempo preparar todo, pero yo creo que no hay conciencia de que un artista sea un trabajador y es una pena, sobre todo por ellos. Pero si nosotros estamos mal, yo pienso que ellos están bastante peor todavía que nosotros. Sí, bueno, es la pregunta constante. ¿Y cuándo empiezas? ¿Y cuándo programas? ¿Y cuándo no sé qué? Ya llega un momento que ya entre contestar preguntas de todo el mundo ya le digo, pues no sé, pregúntaselo a Feijóo, ya no sé qué, o sea, que no sé, que ojalá mañana. Pero ¿qué haga? Te pones a cerrar fechas, le cancelas otras cosas, o sea, es inviable programar nada ahora mismo. Malú, contanos ti, que ti de primeira man coñeces o caso de Cora. E bueno, é que aparte, a ver, o músico non só é o que sube ao escenario, é que ao redor da música están os montadores dos escenarios, os de son, os de todo. Entón, bueno, pois non sei este verán si supoño que irán arriba algúns festivais ao aire libre. E bueno, está clarísimo que teñen acollida porque as entradas esgótanse en nada, o sea que a xente ten ganas, ten moitas ganas. Pero, bueno, tamén hai xente que di eu non vou a un festival pa estar sentada nunha butaca a 2 metros da outra persoa. Pero, bueno, eu supoño que este verán ao aire libre se poden facer cousas. É que hai que empezar a facelas, pero xa. Entón a xente tamén se necesita colaboración da xente. O sea, que a xente vaya con tranquilidade, con sentido, bueno, mellor eso que nada. Entón, teño que ver un concerto sentado en unha silla, vale, non é a mellor opción, pero bueno, al menos camiñar así cara á normalidade dentro de todo. Eu non vos vexo nada convencidos de que a vacinación funcione a curto prazo, por como falades, ou sí? A ver, a vacinación está claro que está funcionando en centros de, o sea, nos centros de maiores xa non hai contaxios. Non sei, igual era interesante vacinar a xente máis nova, que é a que máis se move. Sí, hombre, está claro que ahora nótase un avance, sí, un avance importante neste último mes, pero non, eu penso que non o suficiente para que este verano zafemos. As cosas funcionen. Ojalá. Non sei se cando ahora que falades dos festivais e esos problemas nos festivais, credes que benefician ou nada as actuacións máis pequenas? Non sei se vedes unha relación entre iso, que ao mellor non se volvan facer festivais tan multitudinarios ou tan espectaculares e eso a medio plazo ou tal repercuta en que se fagan máis cousas pequenas e non tan de aglomeracións, ou pensades que non ten nada que ver unha cousa con outra? Eu creo que hai público para todo, sinceramente. Eu, por exemplo, non son de macrofestivais, a mí me gusta ver máis concertos en sitios pequenos donde, sabes, tes pois máis cercanía co músico, hai de todo, eu creo que hai público para todo. Si ben é verdade que últimamente os festivais estaban de supermoda. Bueno, é unha maneira diferente de vivir a música, porque un festival é máis unha festa. O sea, a maioría da xente vai de festa. É a verdade, o sea, sabes, a escoitar música, bueno, tamén, pero sobre todo de festa. Entón, a mí o concepto de local pequeno con música en directo sempre me gustou mogollón. Os festivais tamén. Teño mogollón de ganas. E teño mogollón de ganas de estar apretujada con xente e que me aplasten, de verdad. No creo que sean incompatibles. Los festivales son una época del año. Los conciertos pequeños, los locales pequeños son todo el año. Y no creo que sea... Debería haber más. Tiene que haber de todo, más. Más pequeños, más grandes, más de todo, ¿no? Que parecería que ao mellor despois dunha situación así pandémica a xente tería ao mellor máis ganas de, en vez de estar ao mellor apretujada, de estar nun sitio máis tranquilo ou así, pero non o vedes, credes que non tería por qué Bueno, haber. habrá de todo, habrá quen se quedará con la paranoia y habrá quen recuperará, como nosotros, en la vida normal. No. Yo creo que al principio la gente sí era más reacia a estar en multitudes. Yo creo que el cansancio ya es tan grande que la gente ya necesita eso. Y ya necesita un surfing del aire ya. Yo pienso roce, que necesita sí. roce. Que, claro. Es decir, al principio igual cuando salimos de la pandemia, esos 4 meses, sí había miedo a meterte en el interior de un bar. Ahora ya el cansancio creo que supera ya el miedo. Ya creo que hay necesidad de estar rodeado de gente y de ruido y de fiesta. Bueno, así se viron nas cidades, non? Nas grandes cidades como a xente saíu á calle, se formaron aglomeracións enseguida e todo eso, algo moi preocupante, que tamén decían a xente do local nocturno, a ver, non se sabe que é peor, non? Se deixar abrir ou ao mellor estamos facendo as cousas regular. Yo con el ocio nocturno ya te lo dije, yo creo que debería estar abierto. La gente dentro del ocio nocturno está controlada, la gente de Pontevedra, los bares que abrieron, hasta que cerraron tenían a la gente controlada. Con las medidas, con todo, entonces prefiero que la gente esté dentro de un local a que estén con botellón. Con botellón ya se demuestra que no hay control ninguno. Y en la fiesta de los pisos, que fue lo que se ganó cuando se cerró el ocio nocturno, lo que se ganó es que la gente cogiera botellas Te pedían el bar para llevar y fueran a pisos. Y la cosa siguió subiendo, es decir, que se demostró que no fue una buena solución. Vamos falar un pouquiño para acabar, ir acabando de cara ao futuro. Dicídeme cales son as vosas preocupacións máis grandes agora mesmo. Eu penso que igual pensar que se pueda repetir esto. Que se volva a cerrar ou así? Sí, o que se vuelva a repetir en el tiempo, ¿no? Pues en cuestión de un año ou de dos, que vuelva a pasar lo mismo. Recuperar, no, yo recuperar creo que soy positiva y quiero pensar que sí que vamos a recuperar la normalidad. El miedo es ese, dices tú, joder, vendrá otra de estas, pero bueno, hay que intentar ser positivo, ya te digo, y mirar para adelante y que recuperemos todos todo y salir. Sí, a ver, a xente se recupera de guerras devastadoras, malo será que non nos recuperemos dun virus. Pero bueno, é o que nos tocou vivir, foi unha situación curiosa, estresante, pero bueno, hai que resistir e todo volverá á normalidade seguro, segurísimo. Non sei cando, pero bueno, seguro que sí. Pues, ¿qué quieres que te diga? Espero que esto vaya mejor y que podamos pronto tener todo lo que deseamos todos. Pero me entristece que yo soy de los que piensa que esto va para largo. Pero bueno, esperemos que tarde o temprano volvamos a la normalidad de antes. Ti pensas moi que non, que este verán non vai a ser un verán normal? No. Hombre, espero que sea mejor que el año pasado, claro. La prueba está que ya hay festivales que este año van a intentarlo. Van a intentarlo, festivales que empezaban a primeros de año, de verano, hay varios que llevan, son para septiembre, ¿no? Ves que lo van a intentar, pero tal como los conocimos no va a ser. Igual para el que viene ya sí, pero este año yo creo Se que echa no. un montón de menos ir por las calles de Pontevedra, que tenemos esta ciudad preciosa, ¿no? Y ir escuchando pues esos músicos de calle, esas sesiones vermú, el ir paseando por ahí, se echa un montón de menos, yo. O Concello acaba de anunciar que vai facer unhas festas, unha programación de verán parecida á do ano pasado en principio, intentando ampliala un pouquiño máis se as restriccións o deixan. A vos que vos pareceu esa idea que tivo o Concello de facer máis actuacións ciscadas pola cidade para intentar que houbese algo de animación? Gustouvos? Vistes de problemas? Como vistes eso? Te refires ás festas do ano pasado? Sí. Pois para min foi unha solución ideal, porque aparte apostaron por músicos sobre todo da cidade, co cual estás dándolle, claro, diñeiro á xente de aquí que o está pasando fatal, porque se a hostelería o pasa mal, os músicos, eso é, vamos, catastrófico. E ben, eu creo que o resultado foi boísimo, o sea, a xente cumpliu ben, os concertos, bueno, con a incomodidade de estar sentado nunha silla e a distancia, pero bueno, ben, me parece guai que empecen xa en xuño. Sí, pa min é importantísimo que fagan, xa que non podemos facer nada, pois por lo menos que den eso, traballo a xente, que se poda disfrutar de algo de cultura na calle. Pois, a opción paréceme fantástica. Claro, a mí me pareció bien, un poco cortos, pero me pareció bien sobre todo por tirar de gente de aquí, por los grupos de aquí que son los que le están pasando bastante mal. Entonces este año, ayer leí, ¿no?, que empieza ahora en junio, con más actividades y más tal, me parece bien aparte de diversificar por la ciudad, que no sea todo en el casco viejo también. Me parece que llevar, como llevar a Monteporreiro, llevar a Campolongo y tal, me parece bastante interesante. Bueno, E tamén dar vida á hostelería de outras zonas, que eso tamén é importante. Se alguén tiña algunha dúbida da implicación que hai entre vos, os locales de ocio que programades cultura, e a xente que se dedica á cultura, está claro, falades deles con preocupación, eso é curiosísimo, non? Estades preocupados por como lles vai a escena musical e cultural de Pontevedra. Sí, pois ao final pues todos estamos entrelazados de alguna maneira, ¿no? Entonces, pues yo que soy, si te va bien, a mí me va a ir bien y hai que trabajar todo el mundo, ¿no? Al final dependemos unos de outros. É que hai moitísima xente. Nós, por exemplo, as que recibimos, pero un montonazo de emails de xente pedindo pa tocar. Pero que é unha cousa que ás veces dá pena decir que non, sabes? Que es que non podo. Y además yo creo que aquí, además en cuestión los tres, ¿no? Pues nos hemos movido siempre un poco en medio de músicos y ya son familiares, son amigos, o sea que pues sufres más también por ellos, ¿no? Bueno, faládenos un pouco dos plans que tedes inmediatos nos locales, se tedes algunha cousiña, se para o verán queredes saber se montades algo ou non, faládenos un pouco de que plans tedes. Pois eu penso, a la espera de lo que nos dejen hacer. De momento, pues intentar trabajar con las limitaciones que tenemos e intentar hacer lo que se pueda y estamos esperando a ver pues qué restricciones hay para tampoco, es que tampoco podemos pedir más porque somos conscientes, somos conscientes de la situación y de que no se puede hacer. Entonces, pues hasta que se pueda hacer, pues no podremos hacer programación, bueno, podremos algo por lo menos musical, ¿no? O todo lo que sea de exposición. Entonces, pues yo de momento pues a la espera de poder abrir Yo la programación. No hago planes, es que no depende de nosotros. Entonces, hacer planes ya sabemos lo que supone. Yo creo que vivimos al día, últimamente, nunca vivimos tan al día como ahora, ¿no? Que es como, a ver de aquí a la tarde qué pasa y de aquí a la noche, pues a ver qué nos cuentan. Sí, pendentes todas as semanas da reunión dos expertos esos. Todas as semanas. A ver qué Bueno, pasa. yo creo que ganas tenemos todos de hacer un montón de cosas. O sea, yo creo que cuanto se pueda la vamos a liar, ¿no? Todos. Sí, yo por lo menos sí. Bueno, pues para acabar, pedide un desexo que vos gustaría así a corto ou medio plazo que pasara. Que se acabaran as restriccións, non sei o que se vos ocurra, que vos gustaría que pasara? Volver á normalidade, como antes, nada máis. Sí, claro, que se acabe esto ya y poder seguir adelante. Pero claro, que se acabe y poder empezar a ver conciertos por todos lados. A mí es que me gusta, no sé, tengo ese problema. Moi ben, nada, pois moitísimas gracias. Vamos a abrir un turno de preguntas, por se alguén quere comentar algo, e facemos algunha pregunta a eles sobre como viviron todo este tema e, bueno, que lles preocupa tamén. Bueno, se alguén quere. Lo tienen clarísimo, ¿eh? Todo o mundo quedou clarísimo todo, nadie se anima a facervos ningunha pregunta. Vale, pois logo deixámoslo aquí se vos parece. Sí? Vale. Pois moitas gracias a todos por vir.